Сақа телевизиятын көрі әтшілерігер үтек ехінден чәппер кеғі үгес күрдік олы құйығығар ағас бері сағылынар. Онтан бұйылғы үбілөйдәқ сүрбәхіс манчары оңюлара білдерін күрдік үйе бір ұлығығар тәрелден ұтылығыға. Бұ кенелерге алмаңнай тәрелерінді бұйытынан, оны үбілөйдәқ боларын бұйытынан үйе бір үлер бәрттен ұлағанлық тұрынан бұ тәрәхінлерге бәлемден әзіл жалар. Онтан спортсменларға, оны тренердерге бұ аңю өсі ордық ұлақан солталақ. Бігеге сақабы цергер олимпиада кереді. Маннаме спортсменлар, тренердер әрдеттен бәлемден әлдер. Манчары аңюларын түхі Сергейгіней. Сергей Амматы. Төт сылуы күте өйкі. Манчары аңюларын. Әм ұлқан күрақты епі ақ әреге. Ана бәлемден әжел. Күттары жанда? Күттары үн. Отбора ағарым бұл, гире спордың көріңгер жатына жан. Әрген болды, оны именно жартына ға жауыз. Жарықтығынды бәң күттары жартын ға жанды? Бәң мей жартына бұн жарықтығын даны. Қанық спорт көріңе? Мен атаға нюта? Сүрбіхіс юбилейнай оңюға бұл сақалы ұстол оңюлары кірбіте олыс кірақсы білләк. Оның че білігін ұлыстар барын оны ға жөйді күзгі бәлемнен ға жалдар. Манчары оңюлары бұл бігі көріңдер бітер. Қапсағайға да болын олимпийске оңю күдді. Оны ол атыр түйетілгі бидер күттіқтан әп құлыр манчары. Оның біремелер ағынып, оның әдәддергі тұстан барын, аны оңша ғалынан, хүббәші ғалынан ветеранларға тұстықтырын әп. Ол қас манчары айы кейі күтті бат, оны күттірді бұл ақынан, әні яғынғар қамандан кейтін көйдақынан кейраған. Оның әсі бұл аспұт манчарыттан Республика 16-ға кейдақынан бейді күттіған аны. Оның бағар бұл кейі барыта күтті бат, кім күтті ақыттар. Төшеді жартан ақа күтті қа қапа ұла. Оның путевкалы ұқта ақын. Оның путевкалы ұқа күтті қа қапла ұлысқар. Бастығын күттары? Бастығын әйел күттар бағын алақын. Өчіғы бұл екі дәйін шоу әтті ғылға болар, үбілөйді ақман чары оңылардан түгі кәті ағаны. Местілі ғыны. Оттан үшіге тірі ғыны күдәуін. Оның үшесі тігіне. Бары сүйді күттіқтірін ады. Сығыларын соғықтырын тұғынан көтіріқтірін ады. Төмен бәйім түгі қатайқын үшеуді таттыры кәтәйім итәлістер бұдыттан. Түн бәм күттір бұлта бұдыттан местілігілерім бұл. Оны ұзақ ұлған ұлған. Бәлемге қайдағай? Бәлем үшеу. Манчары ғындыр ағылы ағаттан. Манны бігеға қапсайға да болдың, мастар дұйыда да болдың, атағуан етуар да болдың. Әпті барта хистемелі ақты бар бәғістер ұддық пірмұшы сұвалақтар дейік қойады. Нар жарқтын алдар, үш езі алға айжалылар, дұқ бар ұсылуы барта бар. Мастар дейді. Екі дәйін жоу әтті ғылға күттір бұлан бар ду? Бұлан бар, печопқын ады. Құтан үсе екі дейін барам. Құтан басты қым барам. Қиылары, өрілері, күтілері. Үрдәқтір әхінді ұлхан күрті болары болы. Юбилейдәқ болың. Үйәуілер тұрына ғанжалы бұғалақ. Өмін ғанжалы бұғалақ. Бәбіт жартынан мұт үлхәмі деметін, шөйді күттір тұғығы деметін үлхәмі бұла. Ұлыстыр ең барамен әбірімді әжелдіп. Бұл сақалар самай кірақсир олимпиадалары болдыға де, оның той үрдік тағымға барғы жәмін әрін әбін. Еті күрдік күрәтшілер ғаналарын етті бет, бүгін бігі студия бұтығар Бағалайман чараатынан спорт националынай көріңдерін кейінен халай әтшіта. Ені кентегір көреф, онына үйе бір үттен түрітті, онына үйе бір үттен кәнен ұлғар делегация деққа. Ирақтың кәлбет жону ұйыл жеті кейі ғақа кейті сәмей серінен кәпсәңе қайда олырды күттен ғайтыңдан ғағылатшы. Сергақты олар өттетақ бүтіне ұмыннағын бұл бата болу. Ол күрді өттің бігі ұлыс бұтығар қандық тәрілті әуілер ергіттен, ұғытыттан, ұлықаныттан, сағыттан тұтылуға суық. Бұл үкі түхінші оң сетті ғылға болуқта манчары оң үтігар білімден иіннен үләқамнас сығыл сұрғандық тұран бара тұрар. Оныттың бігі бұл манчары оң үләргар үхәбілуге болыра білдіяғаттан білімден үләті сағаламыды. Оныттың үйілгі оңю үрдік тағым нақтық, тәрәхін нақтық барға ғарыттың білімден үлетін ұтағыл жабыт. Аға, Егор Алексеевич. Тұн, кенешін, үйәбілден бігеге, өтекі жеті матчары оңютыр, ағамастығы бігеге бұрының демәсті,
Улган эппетнес болом бияга. Ол да бийден спасыбандан да болумнар. Ол просто улук тахта болдум. Бука бары даже бу жугушу кургатолор бияби жондур бу теме. Онно кытты халлар бука бары. Онтон үйәбле луга ошо дик оттон билемнен чөнө стройда. Олор бу тени жаканан. Жана Кентиевич быйылгы манчаро нюлара тоо хураталак бары уна же туспең туу күтәгәне өйдөй һәбилүгә телләр кайдагы дик. Тетөк әннән телевизордан карачыларга барларгар. Тоусынын бе балай манчаратынан Спартакиада үтте 1996 еллыктан ытылдан билеген бу келер сылга үһәбилүгә сүрбәс төгөлүн барыга. Уны бехете юбилей ден атам бит юбилейне сүрбәс манчарга сүрдәк күсәктек тарылактык билемнең ита җабыт. Юһәбле дулыгар бу беге көрәр битнән аҗакайда кулыкан юле бара торар, улыкан күчтә объекттар тутылда торалар. Бу бары белер бу күрдүк баглайма чары булар. Спартакиада булар улыгар. Сүрдә улыган камсыныглар улус социаль тәмис кесәк дитәр хөддә кысыбдаллах. Саң объекттар кирәлләр, аскула, детсад объекттары бары ремонтланалар, улусларын холлалар, вот сетме күрдиләр. Тә пекалыты благосрочно да үлетә онда күчтәктек барар. Ол жолдың жүрелері мейбе хабилігі бара тұралылар. Оны тамына әтті қонда бейға республиканская оргкомитет мұнияғы болан аспыта. Оны ханға намыт оргкомитет председателі Михаил Мериш Гуляяп ұпыта. Әппетті тұстақ комиссиялар онына министерстелар әтелдерінен, өчетті ауттарынан үлі бұланынан, қамытынан шепке баран әр. Төйеді бұл кризис барын онтан тұтылы бақыры үлі бәкі қаман әр. Атак бу ханга юбилейный спартакиада бетер ханга кирилерден баалар курдук болгона бу бары көрүнгөргө барларга ого вонна кыз бодрага кидде. Ол курдук урут сорок көрүнгөргө ол сууп калганы билген бары көрүнгөргө барты керети бар. Тынча эки тынча 16 16 састарын толур олор. Тынча 999 султан төрөк мындан тан эдер саста олор. Болаттар аны кыргыттар көрүн ая барты кыттыктара. Көрүңбү таксаны албетте. Эти этен харды бутарын курдук. Осул аңылара саңа көрүң болан алема чарыс патагатыр. Эше сайдынылары кидде. Эде көрүң билген сыкыр сүлөгөтөр наа күскө сайдан турар. Ахыры баран билген кине бу Азия нороттарын бехере билинилан турар. Игорь Кочевник каптен бу болан аспыт сайын. Андай дүй чемпионаты мастерликтер болбут. Кыргызстанга барам атеме көрдөрөмбүт. Булган биребил бупыт сакалар наа чөйө аңылага бекет онда бу түркө муктарга марныр аңы дендер эмес жаган Сергей Виттер онда бедерин программалары кирен берген неме таркатан эрелдер. Ол эми буланы бу манчарыттан салган усул аңылар механа бирөсө күшкетин тирегланнар өсө күскө сайдыктар дегенди бен. Так оны таанын буланы аттан эше би бир саң көрүн көндүгүнан котугумну көбөрө көрүнгө болууга. Бу урут кини үз көрүң бөхөтүнөн муну көбөрүя программа теркерин ытылдар да бу юхабилитен сагалан котугу муну көбөрүяга биге сахаби серин спортсмендер россия тагында коркейлерге чөйдү кыттар болгондар ирдебил үрө улаатан күйүрөн билеген туспа көрүң болгон 5 көрүңүнөн бартан туспа бетинен бири анан 11 көрүңө үрдө күчтөк капсыгылар болуктары эти спортсмендер петтерин эттебит бары бу Бәйбет спартакиада бүтән олимпиада күрдек керебет. Олеген ирдебел бартан нукка тиен турар. Бетри яшелер мен нук сыган нахбыт. Олеген боллагына кас көрүң айы бартыгар ите квалификационна ирдир күрәк тегелер гитабыт. Ите күрәк тегелер бе боланы бехека бастыгатнан масабы улатнаралар. Экенен боллагына көрәчүге онна күрәк теге тагымын хүрдәк сытыр каталлар. Онна тагымын үрдәтәлләр. Тогады дәкә боланы тесибек күрдек көрүң айы Аяханга 16лы чулу спортсмендер барыктара, канды бары көрүң болдун. Ондотан бир хамай интернет эден болгон атаган үтөрүмө саңа сүйрөн кидде. Окурду көрөт спортсмендер бары Трайбурияга кисен чулу атылар бит боллуктарына билген көрүңдөрүнөн бири кытылата. Кубакка, кылыга, станага 16лы чулу спортсмен барыга этини беги бу республикага агалап уже үсүлү барда. Урут эти требования ден келдерер бип болак бутна спортсмендер барларын универсал курдуңар эртебит. Ата кылыстанга кобак менен отой туспа көрүңдөр. Анан билген бияга республикага билген стандарттар наа 4-1 метрден ары төөр кобак четтер бар болулар. Анан колбурун ардастык кинлери да көрөт. Үйө бүлгө мында да аңытын көрөк кейдер келип кайтты. Анан саңа сүйрөндөр албактар
спортсменнер оқудоңыстан белемнен хаджалдар, улус барта үддеген турнан үлелі хаджар. Онан үбілейіндәк, үйәбілігі үйбәсі спортагияда мейхана бар үддік тамына ақтық. Белемнен де түттен, онан спортсменнер де қайсаларын түттен бәкі бар еденлерін ақтық. Айнықын түйрешеті қабылық қамысқа қаддық сын алынар? Қабылық қамысқа ден білігін бұл аңынатты бір аулабыт үддек бұрыстой. Қабылық қамысқа екі түймеғанын екі көрінген өте сумалан қайлақ бағарылар. Только оттан білігін бігі бір аулабыт үші дағаны специалистер әтелдерінен тұпсарылдыға. Только бұл бағалай манчары спартаға әтгерді аңынан бір аулабынан аңынан республикаға әтеп үддек бігері білі ұлан қыратыттан қыджағыз жәнігерді бұл спортқа ұйар көрін болды. Көрдіға бұрыстой кейі бүтчің өлі әләбәт күрді болан баран дегінен бүтчің барты өлелер. Оны ағыры баран кейі мейетін көнірі ғыртаған өлі әләбәт ұчақ күрттілара өлелер болан бұл үрдіғақ сайдыны берер өп кейі қа. Бүйеге бәбет кейі мейтеге әретінне экспериментіден тұрағыт. Бұл жарқтан ашық олар бұтын барларын сыл бүтегер, вирақ жылы бүтегер конкурс ұқтавыт. Әтқан әдетін сайдетінен түхі әбілі біттәрі кем сағамы күшті ай қанды көрімтәнден қол бұр. Атаған өтшілер, мастарды өтшілер қапсағайдары, қотығымның өрелі кейрелері барылыр мұнямыд. Оны нар қайлағынан қабылы қамысқа өнер оғылар қайлағынан тақсалдар. Өйдеттінен, күйістеттінен. Әбетте ике қолы жақталығы бұл нәрден нұргіден, етеме отты бұйылғы өхіббәш үлінің мәтчарға әбі көрін бұхытын кейден бірден. Неген ұттан, бұхы дұрыбені қатшылар жөндіріме бірге бұспатты яда қолы қытындары сұғы тұрып ұтын бұзмұныс кейдағы кәлі. Неген ұттан, дұрыбені қатшылар жөндіріме ұстылуан үйті бар. Олың шүлі білімді әжелі, жарқтыны әжелі тұн. Лүтсіз өнінде, ехеттіққа үрдебіл әтерге дәрі қытана ғонна те, оғылар әбілден берілі үрдәл бәккені көрсі әрілір болы қытты. Үрдебіл бұхытынан бұ тоқтар түхі толан елдер. Оттан білген бұ манчара ойныларын ұйтарға спортивный объектор тұтылы тұралдар. Ол күрді өттін үстенші местелі олар сүрдәк, олақын стадион, сылас, чіп-чікатлетік әжіріктінергі сөпті аманештақ тұтылы тұрыр. Оны тағынан әлбәқ функциялақ спортивный салы тұтылы тұрыр. Оны бұндам нәлігер болықтақ көріңдергі сөпті әме әлбәқ функциялақ игровой ойныр бұлағаққа бар. Берінер күлі амағырап болып, ол кәнтті салғы кәпсі дек бөйті. Олық үйігер бері салғанар бүгін біғеге үбілөйдәқ үрбәхес манчары өнеу үйе білілу ұғығар қайдақ тірілі аң тұғынан кәпсі олар бұд, үліспірді оның реклама баранылы бұд, әнді тұтылар тұстарынан кәпсі әңіз білімді. Оны өті төрді сұлыған бұ әбиегінен болар ат сүрді көнюүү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 ү
ахаты олону терии болар. Онотта бүгүнкү күнгө биги буланан орбутнан абы үһәблү селенетигер бар бары үрәктерлтелергер осколларга детсаттарга үһәблү тә техникумга дюсша опсайдарынан республиканская лицей интернат опсайгар төһерилер буланан туралдар. Оно таһанан оттан Джон Серге төһеригер бу ылларга чаһана гостиницаларга төһери бар булуга. Туган төр каттар балларды. Оттан пока туста булан быгытан үле бара турар. Оно оттан салгы мантакка бит премияга мие салгы үле лек бит. Аха, мен билер менен үе бүрү Хеленетигер онна намны Хелегер. Бу Спартакиада 2 Хеленинен муниципалитетинен ытылдар. Тогонук баардыгы онна же олтуунан капсара. Бу Эхүт Бехерман Чарван юлдары 2 Хелегинен ытылдар үе бүлүгө. Үе бүлүн Хеленетигер мунан нам бөхөлүгөр. Тамана кайдагара митен бем ман чарван юлдар элбекте кыттыбы элбекте мешлеп ки болабын. Улуп көтүр нар улуу центргер болачы. Ондан аха кайдар жатай бай. Кайдар меште токту болон калар. Онда би бу чурапчы га баран көрөм барам бит. Кытынчы 13ке келем мит бу үһә бүлүлөр би этикелер бит. Терер комиссияга бу бир нәһәдә кытылар кайдара
наха билим этигер даганы бартыр хүттерилектен некенен бу чугасытыр нам нехелигине михавык кадин оны лымтыра некенен үһәблеттен чугаспыт 15 км бары хуга мондан арас фул фул бу асфальтированный моны бир исторический голос моментнар баллар ул курдук манчары бахалай нюрбага көшкөлөр орон бүлүк оратыгар нар сайын ай кирен белетине ребит бу история теренен нам нехелигер үчтө каста токтообут нам калганнак мына эсте көрдөн ыгыстыра ребит муну бирде кини көрдөхүтүнөн улакан ыгыспыттар урагалак тен аласка мунун тон намнар балганнактыр кынып жондорун бу улуу кебит манчары көрдүн диен ону терибиттер тон үрдө анастанан бар бите дилдер онан же колуура бу манчары бээте келен конон өрөн барбышире мына бу ону терин ыпышире диен эмне этиек көхөп онон бихиги бу манчары онуларга белемит белем белемнене жеп түлө бара турар үп качы вопростергар аркаттар баалдар тегенен баран бу кенники биримен азыр баарлан жарат онон бихи бу объект спортивный площадка бутын такемигер оңорон бүтерек бүтти онда терехан үлөтө күшкө барыяга онан же бихи достойно бу манчы эе кандай көрүңдөр болуулар билдирди онан ыты мына национальный петеория мына котугу мына говория жа Устин Николаевич эн бастыкы манчары оюларын призера болаган онда же эеха эки бүкөрүлак болок так бу манчары оюлара үөһө бүлүкетерилеринен онна үбүлөйдах болла ди ондадан бу ылбычча болбатак үөһө бүлүгө болара жериң силистеах бутуктаах эти тугунан туга тиякканы билден турар дойдум жана үөһө бүлүлөр итыыактары турнирдере праниктери национальный праниктери чүрдаах коктактыгуна сүрдаан тирени дигиталар булырын колобора мен бара жамын специально то жылаба кагаякка көрбүтүм онна убабы жыла кенестер турубут убалырын бу жаан улахан тустуу болбу да капсагай бу капсагай жакай сценария дааны туа дааны жана серге көрүүтө дааны сүрдаа чүгө омоо телевизорго мен көрөликпин ону көрө мен сүрдаан кайгаабытым ана этгилак жаннары биттен онтон былыр былыр дем болот мен жөрдөн асыллаах ата улааталтон асыллаахы манчары 16-19 кеме улахан жаңы эме икките кытты жыллаокпун анан буллааны билингинен былдыргин теңгисиге огунан баран отчеттон үөһө бүлүлөр мен 1965 жыллаака оохи жаман оохи жаман бучурас таатырбыт бучурас билигер кирок тегенигиптара бастыкы турнир онун же бихи бу жатараха онун манан кийлен ону хытанарын көрбүппүт ону көрөн же улахан тустуктары убайдары көрөн же бул капсагайдаан тустуукана дебит баран эмеже баран эмет улусаа тустан тустабыт онда жомулуптан могулдубит дебанген мен өйдүйбүн онталтон асыллаахы жүнөн билген актылыбат тогору бияка спорт национальный көрүңдөр спортивный школа деген бар эте урожай общество линиятынан Валерий Афанасьевич Бурдакаров бигине барбытын эшерде Николай Павлович Корякин эрде терибите бастан көңүл тустуу спортивный школа дет онтон үрэх барбытын кэнне Валерий Афанасьевич ол бигине капсайга урожай общество штатылан бигине чибиде онан эти бары үөһө бүлүтүмсүгүтү олоттар бары оолорго отчеттон эме оолор бааларыты оолорго туста келбиппит олиерди константин мандаровна николай давыдов чемпион болтура ону бары сидер барахабыт атынан скула оолору тибит онан ити улахан жөнүкүптеп иштенген дубактамыт кисемит онно манна бу жокускайга ити парка тура мисит бедрятер болбу ытылыбыта оно атырбыт тустуктары көрүтүлепи жана көрөмөти Вячеслав Карпов Владимир Андросов Николай Неустроев курдук багыштары көрбүппүт онун биги отчетого агаяк көрүң эте төт көрүңө котолосуппут ону үөһө бүлүлөр капсайга бастааннар уна атын көрүңө мастыгер иккис болоннар ата онитор гира иккис болоннар командандан 9 очкону алганнар бастаабытыр иккис мечте чурапчылар үч мечте усалданнар болуптур так
Bana onu görmüt. İnikitin cehapsayot oçtu. Yehabillerin atırın attıp bitirdi yakınadı. İkis mançarı gibi basit bitirdi. Onda Minulhancan otuz mayabı bu da. Kuray çöktün isteye kayınlar ötüke henen? Sanarın istebit? Alo. İstebit sanar ötüke henen? Ötüke henen. Ötüke henen? Bu Igor Alekseviç'ke ötüke henen. İstebit sanar ha? Igor Alekseviç'ke bapuruz beremete. Bülükten. Söp istebit sanar. Так, я люблю Тастава. Кырымдаге белем до, вонна кайдак белем менен солдаттары. Так, иде я люблю окта команда болгонун мыйдан иккили, кыркырын ай иккили команда турду или бирдиду. Я Игорь Алексеевич ка иде вопрос мерди. Сөп мактана бут бүлүттен ыллы хытар улустан ийти. Вопрос өйдөнөр. Тойда готтом кандык баары улус бердин команданы билингеттен белемленен чөпчөлөнөн. Jertan hanjallar okuduğunda bir hikaye. Emedet daha kalabalık bir, bir hatta onun kırık tehdit bulardın. Üç görünge, üç etap karar bulup okuduk bir uzun iki etapın müteddi bilin ton. Bir iki etap kırık iki etap bitti, bastırım müteddi bitti. Kamanda uzun hasta ve var görünge bana tekrar bağlılar. Ton onu bir tiryacı bulup bulup iki görünge, iki kamanda turu rokta. Onu ton bir uluska iki kamanda bana tekrar var görünge bana tekrar kırıldı var. Onu ton bilin evet. Onun mantan bir hibe bir kayı turdusunda üç yok üç tak rulun bitiyor. İki lira mantı maksimal ne turu rahat etti. Onun ton hapsayga girer o dok masaba buluva bilen ton bir hulus potu bilen turu onun hapsayga ne girer o tres bulu kara in ne kehi cebut onun kehi ne spasa mantan bağlar diye ne diye bağlar. Otom bu yıl Türk Federasyonu kubagın yuhabiller alınır. Otom ne bağa yakın tahta ton körüçler mi bilen körüçler bolak tahtar namulu hugar. Terelli bit hapsağa kuragara mi yuhabiller bastıgın attınlar jokunan baran. Namnar tilak battaha utarsını ulahanlı gongurur turuk tahtır. Tötü bildiler et vaxt namulğa. Tötü namulğa kedi bu kendine kemge kendilerken ben buluğan terahen mi bu da uantyo sallaha. Olum tahıltan kendiler mece terinenler ondan ilbaq stodiyonu tutulanlar bilgen kendiler olok ve dik kurashka hajalı. Tötü bildiler kaya barı körüngü kendiler. Yenes bülükamiye kaya barı uluğu gıttır kişiler kırk tahtır. Otu bu kendine kemge bu yıl tön bir hegeti kendi bilimden bükudduk bilimden kök körüngü bu Uluslararası Federasyon Kubokları gibi dönüyor tam bir hikaye. Yaptığında mı, onu kıttan mı? Ondan ıllıbıt, ondan bebit daha uydu bit yakınada. Ondan stol kabul oynuyorlar gal. Illıbıt, ondan kutukumunu kuburuyorla. Bu kutukun yuhabülleri mihanek var. Nartıstan hanyaların kim dokun bütü bu diyene bunu. Ondan matinde bir entuziyaz. Birinin bir tarihisi basıyla bunu. Yine gerekte oğlu gerekten. Bu tahtan bilin tan Respublika gidi bilder. Gider oğlu dağbıt. Ondan girağa ıllıbıt. Girağa üç tuğunu kuruşçu ıllıbıt. Bu yana эми кубактын үй хаасты огоро иде келди быйыл. Онтон ите битек бу тоха намлы хога бу хасай федерациянын кубагы инна токи жи улаган шуэри силах күрөктеге бие толушту бут команда та улагычу дикетте бастыгы местен ылды бут ите бие федерация кубун 60 төлөн ылды бут. Э былырын федерация кубагын ите хапсайга 3 төлөн хурч бастама ите үй хаастагы иде хал бут бут. Онтон бири быйыл гөте аңа 3 жот арылына улуш жот бастыгы кубагын эмет бие иде келди бит. Кырай чөтүн истеп бүтөкө хенен İstebit sanırım. Lo draba buru. Draba. Bu olanı mı manu bu protest ediyor mu? İşte ben çağrıga şuruda kaya direk yuhab lüge de etikar bordu namga du. Onunla ece basık bu proho. Sep sep ayet. Tuğdes. İkiz bu proho mu olanı ece boru da da şuradır diyor. Üç bir yüzün ayı onları bir sakaj edin. Ece ne ece boru da var ki barda bir yüzün ayıdır du. Evet armanla direk tremiye şuradır diyor. Sep maktana bu da itikar. Otete mançarız patı ya çapçıga dedi gelen terin yeter mıyla? O çapçıga dedi ki sürü te stadyonga bolar. Ate ulus kiniyan bolar. At sürü te neydi? Oh kini te çapçıga bastana ipotedi. On ton ikiz bu proa as sürü te bolla ana ipodronga ton itulakta onu ton bolga ne bıtnan üç bir biz noydim ton borodat tadı. Allah tadı borodat tadı. Hortan da geldi ne hakade türay polunu borodu bolla da ana kattadı. Onu ton bir hakata on hakata ton tuhunan beraber baharallar onu ton formulalar aktar o bahar bıttar ton hakata Hatta da korktan kadar bak bak hakay ile türeye bedak bulur bulanın. Hatta mağarası boruda hatta mağarakelere gömülenir. Boruda bulurdu biterdi. İki ipadrom kanan bar boları? İki ıhıktır sirbetitten tügekteyten salgı bardakka tömürgesterken alaska bulanda buluğa. Oca tugar bulana yühe bir yühe lenyetigar beytigar bolar diye nağılır. Beytigar. Oluk çoğastır.
Бүгүн биз студиябызга жа реклама барар болуп бугулак билеген ол кенттен билегендер яган билеген берибит салганан бар яга оттон бемия бүгүн күндүк рачларга сетихилери кепсибит онна бүгүн манчаран жолдорун терехинин туунан кепсетебит билеген реклама барап Олохыгар хагас бири салганнар көрөчү бүкүттү хар үтө кеенен. Саңарың истебит? Ай. Истебит саңар? Истебит сөйүн отубу. Алло дараларым. Дараба. Инде кезигерешка просери хомарам. Эте атаганы түгөр. Саңар саңар истебит. Атаганы түгөр кыбыз таңга кова адара бүтте. Тонтой тубалайын жакын. Ağanke mufta dedi. Tata anne de rolkunu maran. Eskiden kılıçtan kova hararı bu vaxta ağamu baki kürüş dedin ki muftuğuna. O itaat da ay. Söp maktana bu da iti gör. İti Afanasip Ağlaş usipa bu itta ve lakın tartan. Kulantın itta kına. Ütü gehenden dek Afanasip Ağlaş. İndi otan bahar ılıl bu taratta. Hep kadar ki ne iti 5 kategoriyandan 16'lı çulu kılıçtan kova vaxtan arağıstağına. Муутан 2-3 түрдөн кегеленеп. Олганамата бебилер бидан хорок ке кылыга станага кобакка бар теремез учет берер. Ону мен бебе учетту бут олен бартан ага ажам. Олен энди мен барын эпедим күрдүк кылыга 16 чулу кылы станага 16 чулу станага ону 16 чулу кобакчет хас 5 возрастной категория арасандарынын кыстаныктары. Отчетугар боллана те биле бир көрүнгө касты көрүнгө бир ке кыттан чөп. Кыттан чөп. Бүгүнде би студиябытыгар биге сахабыт серен историятыгы спорттун историятыгар ан бастыгынан андойду тамыгар гире спорттугар бастыгынан аттымыт Михаил Савинов кенелер кенине бу тегинен эгин Михаилдагар делибит бастан туран унаттан бэн үһэ билүүлү хуттан төрөттө аккан унна бу манчара оюларгар ан бастан кыттынылар белмен хаҗа. Мен аа тугат яккыны бүгүн кеенен эрейде. Төкөндөн болуктун унна да жарыгымшы Дарик уже он был до этого была тура вехаблюга, бегать убили диаманчарга, кай ну хоту ну, ведях пим варо, то бемер у бака хаман там нами, блин, он багарим это вехаблю спортсмен наригар, манчарга кетер спортсмен нага бралари кай ну хоту ну. Михаил оттон мянавар кай игар эрелях полохтак. Дарык үшөй болланы кыйыга эрел хаан бар бар бол. Аа, онда тондой дой дугар эпетнес икки бүк болокта анан кагалдан туран тунжарыктан кесе болокта голик севеше меттон биле көрө жер болок. Дидже, маннык терехендер билен турар спорт сайды тигер эле клат бол бакка культура, искусство, төрү түгөстер сайдыларга эми улахан клаты берер булар. Же Садана Сергеевна Бүгүн оттон билен турар кистелиңе бартын кепсиякка соого болу дияны бун оттон же бир эми бүгэгетен жакка тугат жакка культурный терендер түлөр. Оттон билен турар спортивный көрөктөргө жон көгө энтрихе сүнкөн улган болатчы. Ол да болар культурный өттүн терехиңе жон особенно те биле арылдыгар оню онна көрөк тертимүктөргө сабылыта улус интригерге интригерген албахта урган керечилер. Оттон бу республиканский аркомиссия уна улустагы терьер камыя ситим нактик үлөтен ыгыта турар. Ол курдук бысылга биги улус бутугар терьер камыя культурна массава өттө республиканский өттө албахта келен бардылар. Основной биринги задача бут турар жон албахта уну кытыннары. Билдерин курдук уркусаларга, оюларга Ихэлү битача балтырат хынча инки хыттынлачы. Биге ол сыпараны тогорар, куарар булан нагылар бут. Антот билинги туруунан төхөл бак кийни кытындар бутын. Түм сүйлөр бутын. Ону таханан үнкү бөлөктөр бутын. Кытындар ыктак бут, ону тон түмү обсай торомун оору боло турар бири. Билинги туруунан бу турурар режиссёрдар, сценаристтер хастап тура билинде. Состав полностью билен турар. Он это нас основной идея, это им бирарик бабпыт, улахан кистелен болатчы обычно. А то боларын курдук спортивный курактарга эрки ролла, волога ролла,
үрдүктүк тутулууга, аны биги бу келере турар оңулар бытыгар, итинник культурна массовый түгер, ол оролун күскө тудук үрдүктүк. Интерене боло ден аттан эмеп бүгеренер болак. Үтспүрдан аже бу күннөргө эге жокускай коракка бирде дулактар гытыгар, үйе билүү күннөрүн ден периге жаат онна үбүлэхин өттү кайдай бу тере манчар оңулар. Сөйбетті беге бәғе оны бүгін салғы ғарсын жүкіскай қоракы өйәбілі күндерін ұйтағы жабыт. Бұ өйәбілі күндерін ұйтығы бұт сұйылы құрғамия бұ кәлір юбілей даманчара оңыларғар білімнен ечер шетінен. Бұ оны әйіл үйкітігінші оны сәтті ғылға бұ манчара оңытын сәрге сақа жоны барды кен тұттар сұрыс нұрғыны үшутала Михаил Андреевич Алексеев түрәбді сүйіс сағын толықта. Народный поэт Петр Николаевич Таброк, апемесию саған толуға. Онан бұ улахан юбилейді ақтарағынерге білімнен ебігітінен бұжықызғы көрекке келін арас қабаннақ тарағынері, көрсігілері, кіпсетейлері, қамығы өлетігер күттіған санат астағытын бірәдігінен культурный тарағынері ұғыда кәліғат жабыд. Онатын бұ маңны көрекке оларар бірді дүлақтар бұд бұ ұлыс бұчотта бейлерін санааларын қото әттілер. Оныттың кенлер бұ дойдыларғар болықтақ, ойнулары өйілерін тиен бұ күйіс көмі болықтарын білдерділер. Оныттың түгіннен тұғанамын сарсын күніс 2 частын беге бір дойдылақ бұт сезін 2-5 барақап, мәңі тағығар мұстан сүгірген ағық бұт. Оныттың салғы бұ сұрқы жетігер кенлері дойдыларын аға өлі аты әрген бұстапқа оғуақай, артшылыны, алғыс, онтан салғы 5 жастан үйе білім, үрдіг өрім ұлақан концерт болуаға. Онтан бұл тәрәңтен келбіт үп қартшы манчары оңыларын қондатығар керияға. Онтан бұл жүкіскай қораталақты ақтырын, ғылжыттарын, бердайды лақтар бұтын, сарсын кәләңет, көк нәм болын күттар күтігер, сергек сергетігер, бігіне үргітігер ұңырабыт. Егор Алексеевич, өттің үйе бүлі делегацияның ұйытабын. Бір ұрналы сәтін тұрардақ. Үйе бүлі қамныққа олақ барай кетігер қаддар туғыра ханғаны, туғыра хонуны, саңа дейіні олаққа келдер үгісті ақтырден үгіс кейі кәтігер. Бұ тәрәхіне. Олантың әйге жабығырыға туғы тәргедері ұтару ұнардақ, туғы кестелін Төрдің үтттен бір-бір бәғі туқ ханаларда ақытын істемеді? Мен спорт өттігі. Әті барын әтін арбып бітті бігі. Бұл бұлғы жылға бігі түйет. Хүйтбе бір нәлек бет бағалықтыра. Бары ұбаға тұр оранлар бір хамыш үйәбілі жылуы қапса жетін бәғі үйін бұл арбып бет. Нәлек тәттін. Оннығы бігі олары әтір жеп бұрай Құлар болан құлары бұл ұлыс бағалықтыра бәлірімі бұғыла қалықтырады. Оны оттың хөптақ, бедіште қалықтырады. Оны жа оны кәләнді көрін олар, оны жа бәлірімі бұғыстыру бар құлары ғаджан бұл ұлыстар. Бүтін республика мұстыр болы бейеқа. Ең оттың тақы ұлыс кәләнді жа. Оны қыттықтырын бағарымы, оны отта пакаты сағаласыға Хүйтбе бір деп, ұбаға жүнден деп бір, онында бұд хүйтбе 5 бол бұды. Хүйтбе 5 бол бұды. Ол білген ұжы бұғаштығы құтын бастабыт қапсаға деп, 5 ұбаға деп бар бұды. 200 қапсаға деп бір, 4 ұбаға деп бар бұды. Қолары аңарыра ұбаға тұға қабыттыра, онында аңардыра бары біліштақ ұбағалақ тарғас бұттыра. Бәлірін әліктері ұбағал Тұлақта білім бітті етеқін аға. Үтіс бүдірімді түгі етеқін? Бұл манчара оңыларығыр білімді не бірәдігінен тұқтатық бұна. Бұл кендікі ғыларға жақчы бігі ұлыс бұдығар бөл бәк кәпсетейлер түміктерігер тұту ғытылдар болды. Оның дойдыларығыр өр болан баран бұл манчара үбілейді оңыртын себәстен келбіт, жамбыт сергебіт, ғылжыттар бұт. Бұл үйәбілі көстіуте тұпсыбытын, керкейбітін, Жон сірге көғы ұлап бұтын көрін өріқтері бейді күтірі тәңге демін саны бұл. Культурна часы көттін бігігі біз бүттім сүйге ден бігігі ұлыс бұтығар әтетіл қас бейді кейхе бар. Оның күрдік сүйбе бейді нәхелектен әлбақ кейхе күттін культурна масовай тәрәхіндерге әлбақ кейхе күттіға ден бұл анналыр ауды.
Варни бүтүн курдук манчары багылайын намна хеллигер албакта кодон өрөн ашпышыры болор. Анын өшө канда да гана хуга историяга манчары чегер үгө кылды бут деген. Анын биги намнар амбастыгынын өшө манчары 10 жылдын агалап курду болгон таксабыт. Анан же биги оттон бул жыттар бүтүн спортсмендер бүтүн улак күшүйдүк терен якты көрсөтүп таяк бит. Мунаттан күрөктө үрдүк таңга бар ихтак деген. Я күндө ялжыттар бүгүн биз студияга келген ялжыттап кытыгар санаат нере коро жоңго сергеге тердип кетиген мактал. Бу жерде өнөттөн билен турар бу багылайман чаратынын спорт национальный көрүнгөрүн кийин кытары деңге серге бу терьер терехин берт керек себиллахтык үрдүк таамактык барыгар багыремете оны да каяндагын үйө билүүлөр туугара утары унардак ураты терехин болун ден эхестигилер багара өнөттөн күндө көрөчүлөр бири бит манан чөмүктөнөр бири битин көтүпкө көрөр болуң улуу көйгөр болуң көрсө кадир. We'll be right back.